শুরু করার আগে আমাদের মিউজিশিয়ান একটু পরিচয় করে নিই। Je ice gola. Iko. This is the second attempt. Mo puila. Hello, welcome back to my YouTube channel. This is SBD. Beginning again with fresh new vlog and a fresh new episode and a fresh new super hit mela vlog. Hingke chwng tabuk thanglainani nai tongo Bisramganj mela o. Thangnai chini family, tai kwkwisongni family. Hingke norok tinini mela ni joto mangpili rok nugwi manai. Nai tongni no puila ni simi paiya jora vlog. So, if you are new, please like, comment, share, subscribe. Let's go and enjoy the mela. So, direct norok bai mela malainai, tata. Hingke chini ruana salung kha. Chwng thanglai tongo iko. Ei, yang si buje. Sitrama, sitrama khe. Hingke bwskango tongo. Bwskang borok hingke mwkhang sitra sitra ma khe phunukya. Yang ongkolo tongnai si mwkhang naithok naithok bagwi yang simi phunugo. Norok bai direct thangwi malainai mela o. Lamani kisa misa view rok phunukna tongkha khe phunukgano. So keep watching the vlog. Mela sok paikha. Tabuk bisingo habwi berai lainai. Hingke nokno phunuknai, nai tongdi. Mo hingke chini Bisramganj mela. Tabuk chwng phai sok pailaijak. Mwkhang naimano. Sa sabo tong. Ya kwkwi kok khnaliya yang joto manwi khwnwi rok. Morok hingke iko rang dajaknai rok holo oro yang rok obo chongo bag. Omo khe food section. Hello. Bye. Bye. Aro waisa family kaisa guri tonglai borok. Omo khe beng food section oro. Pani puri. Yang khe tamo bo egg roll rok. Yang obo chowmein, egg roll, chicken leg piece. Guri paisa nai. Berai paigana swkang. Ei tam paina phaisa noro. Mela sing gurina phaima. Chaya jat mela gurina phai ui ko. Morok khe joto utensil manwi rok. Ama, i ama hai kaisa paidi. Tawa, o kumo tawa romnani. Baba, china tawa baijang romnani ko iyabo iyabo. Tabuk chini kwnwi partnership alka. Chwng tabuk oino jaga berainai. Ama song khibi rwbaikha. Hwnkhe oro pi songbai malai kha, piya bai pi. Mela berai phaimani. Borok borok Bisramganj mela berai tongo chwng bai baksa. Tata. Tabuk borok dol kakha chwng oino jaga berai nai. Omo khe jirabi section. Tamsa nai sari tao nong mela phaimani. Ko, tak salala tong ble, ko. Tamsa nai sari ta nwng no. Abo nwng je charo, abo chanai je se. Abo egg roll tongo. Amo nong sakha sawo ne. Kwtwi rok le chaya jat. Tam, tam sak sabo. Tam sari, tam khobor nang. Khobor de, i ol, ko, kisa newspaper hamar ke tamo khobor pori khana gede. Tam sabo ke dokan. Nini khungni khobor khana ya balo ka sagat dori. Ari, kali ya tamo rok. I nahana ang besero tamjini serai rong ni. Sanani bagwi tak dogano bathakjak egg roll bai chowmein chanai iko bwskango. Belai kese kese copyright rok saya no laso khe. Bisingo chini khela se jara ticket tana bisingo khopani takhuk tongna koinai. Bwskango phai ticket naphadi, ticket ni dam matro 50 taka thwngwi manano. 10 bar khela 50 taka bai. First prize pressure cooker nai khe silo tongo silver gamla. Silver gamla nai khe tongo 3000 ni jam kotor. Omo hwnkhe chini chajaknai rok. Wow. Ice gola. Iko nai je ice gola. Iko. Ice cream hai, ice cream hai. Chuski. Mela ni phiroknani somoi phaikha. Bangsuka. Ya khilik sukha. Time to leave Bisramganj Mela. Ang nogo thangsi naitha. Hwnkhe chwng tabuk mela berai baikha, hwnkhe haino hai tabuk chwng nogo phirogwi tongo. Joto chamung nungmung je paimani bebak nogo thangwi nokno phunuknai, tam tam paikha, tam tamo, kaisa kuisu mukumu rok narakha, hwnkhe naitongdi norok vlog no, taksa jora paiya kho, nogo thangwi norok bai tei waisa malai phinai kho. So, keep watching the vlog. If you like, please like, comment, share, subscribe. Let's go again at home and I'll meet you all. This is the second attempt. Mo puila chicken leg piece, omo sandwich, ang pore egg roll chanai, ang pore tam tam cha haino haino nokno phunuknai. Bayarok, I am so, so, so sorry. Maya khuiman da tei, nokno chamung rok baksa phunuk manliya. But tam tam paikha ang kaisa sawi phunuknai. First of all, kitchen. Omo kwkhwini bondok hinwi paimani. Hwnkhe momo, chowmein, hwnkhe egg roll, chicken roll, chicken lollipop, hwnkhe chowmein, burung rungsa khe waisa paikha, at least like, egg roll hwnkha hwnkhe bebagwi total one, two, three, four, five, pasta egg roll, hwnkhe sandwich kaisa, chicken lollipop duita, hwnkhe momo satta, hwnkhe tongre momo satta, hwnkhe chicken roll kaisa, hwnkhe tai tam tam tong, tai tam tam tong omo. Tai tam tam tong suru pogwi thangbai kha. Hwnkhe chajaknai onek chakha tini, bui hai oino manwi paiya. Jirabi hwnkhe ama song paikha, abo ang paiya. Hwnkhe ang je paimani bebak chajaknai ani bondok, bebak chakha, kunu manwi khwnwi rok hinwi paijakliya, kunu mangphili, ai mane mangphiliya, kunu mukumu narakjakya melani, bebak bohogo mang mukumu wngwi baikha. Hwnkhe, sorry. Norok bai daitin malaino kha khlai norok jotono vlog naithokjak bai khna. So signing off SBD, see you soon with next vlog. Bye bye. Finally, tabuk chini mela guri thai bari guri baikha. Bui kok sabra tang kise kise.